Салам алейкум, швымш бзита, анчӏвагӏвчва. Йахьчӏва абар ужвыгьи салагуштӏ йшвсырбапӏ йшмацӏауа абари апш арыжьы, щамакъжьы, йара ауаса ауатралых азыгӏва-азыгӏваква зымгӏва, ашвх, помидор, пӏатӏражван, кӏартӏоф, чымпщы, агьиква, араъа ачыбджьы, ари абхазскэ йшвасхӏвпӏ йану. Ауи зымгӏва злахӏмацӏауаш абари апш казан, афганскэ хӏвата, сыгӏвза чкӏвын согӏата йсзгӏайгатӏ, Сонов Азамат хӏва, Ставрополь. Ауатква смацӏауаштӏ, йахьчӏва йшвсырбарныс стахъыпӏ. Ауаса хӏалагитӏ ужвы хӏмацӏаура, ачымпщы хӏххитӏ. Ауыгьи кӏара гьалам, йшузыхху апш уххра атахъыпӏ. Ачымпщы аххрагьи къвльайра гьатахъым. Ари ащапӏычкӏвын гӏаныжвжьла швнапӏква шпшвымкъвуаш апш. Ари зымгӏва шсчпауа, йштасцӏауа швсырбуштӏ. Хӏалагитӏ, йгӏахъхӏтӏитӏ абар. Абар хӏчуан. Йапхъахауата аджьымпщы тахӏпситӏ, тӏакӏв йхӏырпцӏуамца. Ауи тахӏцӏатӏ. Ужвы ажьы. Ажьгьи йара ауи акӏвпӏ, щамакъжьыпӏ. Абари апш. Арагьи къвльайра гьатахъым, абаса тшыт-тшытта йшузыфуаш апш йхӏххитӏ ауигьи. Абараса. Аригьи йара ауаса. Тӏакӏв йдуузтын, зныкӏ уахъх. Абар ужвы ажьы штахӏцӏуз апш аратгьи тахӏцӏитӏ. Чкӏа тӏакӏв аквхӏпситӏ араса. Ари абхазскэ аджика сухой зырхӏвауа апш аквхӏпситӏ. Чымщ къапщ тӏакӏв аквхӏпситӏ. Ари аджьымщ къамщы хӏхитӏ. Та ауигьи йара ауаъа йаквхӏпситӏ. Йара ауаса тахӏпситӏ аригьи. Ащхъ. Ащхъгьи йара абаса йшухакву апш. Атгьи абат йчпа йауаштӏ, разъём ду. Абасагьи ххы йауаштӏ. Ужвы ащхъ тахӏпситӏ абар. Выпшкара гьатахъым, аса тӏакӏв йхӏыргъагъахитӏ. Уадыргӏвана аперецгьи йара абаса йхӏххыпӏ. Ауат ауыгьи кӏара гьалам, йшузыхху апш йххы. Аригьи йара ауаса йшсхӏваз апш йхӏххитӏ. Арасагьи ауаштӏ, арасагьи угвы йазгӏайуазтын абасагьи пшдзата. Арасагьи ауаштӏ. Ауигьи араъа йтахӏцӏитӏ. Абар арат ахвыц-хвыцква аса йтаспситӏ. Араса. Абаратгьи пшдза чкӏвынта йыквхӏцӏахитӏ. Абас. Пхащӏа джвикӏа тӏакӏв. Чыбджь къапщы, чыбджь квичӏва. Тӏакӏв-тӏакӏв мачвква гӏаркӏуа, ауаъагьи кӏара гьалам. И датша абар абари хӏхитӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Ауигьи ауаса аригьи. Артгьи араса йуххитӏ ауат, йырхвыцхьагьи ауаштӏ уадыргӏвана. Абасагьи чпа йауаштӏ, асагьи чпа йауаштӏ. Йшутахъу, ушазгӏайуа. Уже аратгьи тахӏцӏитӏ. Аригьи тахӏцӏитӏ. Аратгьи ауаса йтахӏпситӏ. Йара ауаса йамцӏахӏхпӏ араъа уадыргӏвана. Ужвыгьи абарахь зымгӏва тахӏпситӏта, аса йхӏыргъагъитӏта. Къапщы чыбджь тӏакӏв и чыбджь квичӏва, бурч зырхӏвауа. Ауи адыргӏвана акартоф. Картофгьи абаса. Картоф, картоф шӏапӏ. Хӏрымжьазтын йгӏахӏахвуаз. Картофгьи ауаса йтахӏцӏитӏ. Ауигьи ауаса йтахӏпситӏ абара. Хӏыргъагъитӏ. Йара ауаса чпа тӏакӏв, картоф ахъахь, йара ауаса чыбджь къапщы, аджикӏа абхазская, бурч, йара ауаса. Уадыргӏвана абари аджыш. Абарахь йгӏатышвттӏ. Ауигьи йара ауаса хӏырхвыц-хвыцитӏ. Ауигьи йара чуан хвыц тахӏпситӏ. Айда, уже помидор. Помидоргьи пщбата йхӏчпитӏта, ара ащапӏычкӏвынква амхӏхитӏта. Абараса. Аригьи. Щапӏычкӏвынква абара тахӏрыситӏ. Ужвыгьи закӏы. И ауатгьи абараса пщбата, гӏвба-гӏвба абараса йхӏырсахитӏта йалахӏыршвитӏ. Ауатгьи ауаса йнахъахӏхитӏ. Йара ауаса йхӏчпаз апш джькӏа тӏакӏв нахӏырдзахитӏ. Уадыргӏвана ужвыгьи закӏ швсырбуштӏ. Аратква бзи збауа, ари алгӏва абаха гӏахънахызтын акӏвпӏ, арат акӏвымкӏва датша закӏыла йгьхӏтахъым, ауаъа йгьалагӏжьуашым, упыц йгӏаталуа. Ауи ахь абараса. Йхӏчпитӏта, абара зны йалахӏрышвхитӏ, йтахъызтын. Йа бзи збауа йалазцӏата, ауаса са бзи гьызбум ауи йуххыта. Йгӏалухрагӏан йгӏалупсахрыквын рыцӏа йгӏалцӏхитӏ. Аригьи абара йаквхӏцӏахитӏ араса. Араса йаквхӏцӏитӏта, аригьи араъа йаквхӏцӏитӏ. Абар аригьи хвша хъырдза, ауи апшгьи мгӏачӏвахвыц хпакӏ алахӏцӏитӏ. Ауи апш хы-мгӏачӏвакӏ алахӏрышвитӏ, хӏачӏвахвыцква рапш. Ауи хӏа гьатахъым. И пхаскӏачкӏ атӏакӏв. Ауила хӏалгатӏ. Уже дзы тахӏтшитӏ. Ари 10 литркӏ йнадзитӏ. Азна чпара гьатахъым. Ауаъа йацӏу шабгугьи дзы гӏарыцӏцӏуаштӏ. Абари ара зша 2 литркӏ аъара накъвухуштӏ. Ауи апхъала йтасчвахьатӏ. Ужвыгьи абар тӏакӏвдзакӏ йубитӏ йшту. Ауи зымгӏва йтахӏцӏаз шабгаз абараса дзы йнадзатӏ. Ари азна йурызнара гьатахъым. Ара апар атагылуаштӏ, абахра. Ауи зымгӏва абара апны йгӏакӏлыцхуаштӏ. Ари ахъа хӏырпахитӏ, арат хӏырпшитӏ йшынхауа. Ауи амщтахьла ари гӏахӏтхитӏ, йхӏырхъахитӏ. Аса тӏакӏв йацахӏырпитӏ ара анапӏы апны йшымцушта, араса йгьасымтытӏ. Абас акӏвпӏ йшатуа. Ари ахъа сырпахитӏта, ари сырхъахитӏ. Ари архъарагьи къару гьатахъым. Абаса йсырхъан, ужвыгьи зны абас йнахъазшва збитӏ. Хӏалгатӏ, Аллахӏ йхӏвузтын, ари ахъвнахӏыргылитӏта. Ара абахь гӏатыцӏуа йшалагауа, ауи амщтахьла дакъикъаквакӏ, сахӏат бжакӏ аъара хӏазпшитӏта, хӏхъвшва хӏазырпӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Абар хӏалгатӏ, хӏзамангьи хӏазпшуаз надзатӏ. Абараса йгӏаквхӏхитӏта, аса йхӏыргылитӏ. Та йшыжвбуш апш ари ачпауа швапшы. Ари апсып тумщткӏва йгӏахътӏы гьауам. Ауи аныхъала аса йхӏчпитӏ. Абар. Абар хъйатӏ, апсып тысщтӏ, зара хӏызтысщтуаз. Арат уже аса йгӏахъстӏыхитӏ. Аригьи ара йыквхӏцӏитӏ. Аригьи абар аса йгӏахъхӏтӏитӏ. Абар йшцаз. Уже йалахӏцӏакваз гӏалхӏхитӏ. Абар хӏчыбджьи. Абар арахъв йшӏахӏхӏваз. Вот, гӏалхӏхтӏ. И уже абар швапшы швгӏайта. Йхӏмацӏауыз абари акӏвпӏ. Акартофгьи абар. Картофгьи, шӏангьи такӏва. Абар йшцаз швапшы. Абар ари акӏвпӏ йшцаз. Йшвсырбаныс стахъыпӏ. Картоф йачпаз абар швапшы. Хӏжьы йачпаз абар швапшы. Араса йахъвтӏтӏатӏ. Абар йыжвбузтын. Йалахӏцӏакваз зымгӏва абар закӏы гьымдзтӏ, зымгӏва штшыту. Абар помидоргьи хагьи ауи акӏвпӏ. Абар азелень алахӏпситӏта урзышваква и хӏапшитӏ. Айда. Швзыхӏальальхатӏ, швгӏайла, швхӏазымацӏу, швмацӏауи швпа, баракьат швымазтӏ, насып зымгӏвадзугьи унагӏвата йу, ахайр гӏабатӏ зымгӏвадзугьи.